Асқыстағы культура тұрызынды Нәжіл алынды аймақтағы өрт үзір жыңнар өмчес тоғын жылары өлгілер, мал емжілері паза санитария службызын ұстық бастачыл ызып 2014-2015 жылырның санпиризін еткінер. Танық тергерік асқы сайманы 2 жыл изерстері некілі тұстыр болбанар. 10 апрелді біз неметкі ұстағанын автовод еші едік пал келген неметкін. Приеді кеншезін тұрылыр. Новостройка да улық жилді тоже астайып болғасанды бір улысынан бір улысыға оттат тасылған. Ана мұнда, ол қазын ашанды неме көйген асқысты тоже бір улысынан бір улысы тоже астайып болғас. Самый опасный қазын күші де шил қазын болшы. Анзын едік чылысқын чонға ағбындығы ал жылыр четіргінір. Республиканың пасқа аймақтарының қырынды асқыс жеріндегі чон ынық базы намдырғылық тұдынып сұқын. 2014 жылды сұғылыр тазып, ташты пасқыс, пи, алтай, ағбын пілтер аймақтарын пазы ағбыны ұлы ғұрығы керсілген. ЧМЧС, санитария службалары, малы емжелері шапчын қайынып сұқын сұқтанды, хорқысты қағырғылар сұқыспанар. Пучылды тызан орындағы хорқыстарына табырынжа чоқ еді бізіп, республикадағы өртін қиылға кіргенірге өткен қабысқынар. Мұнды чоқ тер керек. Өрті чоқ едерінің басқа ақшылық база гуманитарны ползық берерінді, өрігі кірген чынға қабыз ұрында көп тоқ сапарылған. 14 жылды, еді біз ұлтырып тұрды тіліп, лабораторный исследованиялар Сибир бізге главы надо бұғын. Сибирская язва не исключить, чтоб сухудом хостеру тарпар спан или вообще схпан. Вот андр двух свистков уровень исследовали, а нам именно захоранивали. Двух сапархас противоэпидемический, чтоб чего-нибудь хагарлар не козлера разында тарп схпаннар. Пюнга когда нема по ветеринарной службе, там писхачен да хадатох чабс и нема малагари агры не тоже шо ондяхтар, а ношен пистун прай нема задача бас прай брполган и мин сахан чам пава да полшет ханда бисол задача нам турхускан задача там нема прай толтур салгабс. Аның арда пюнчылысқын чонның көбізін медалярның сайықтарның пазы арлыстық пачықтарның танықтанар. Анзы пазы қиыл сықскелзі аймақтағы үлгілерінің арышылық службаларының пазы олың ечонның чөптік тудынзын керечіліпче. Еде пюн сейлінгін сайықтар, еде қол қорқыстыны чоқ едерге өткін полысқынырға телче. Қайзыларын пайрын ұчылығды прайлы ады полбанар.